Miren, hoy prepararemos un delicioso desayuno, mazamorra de escariote con leche. Así a golpes partiremos el escariote, pelamos y vamos a picar en pedacitos pequeños. Llevamos a la olla que está con agua hirviendo, colocamos canela, clavo de olor, cascarita de naranja y dejamos cocer. Una vez que esté bien cocido lo aplastamos, endulzamos con chancaca y echamos la tacita de leche. Ahí ya tenemos listo, así nos quedó nuestra mazamorra. Nos podemos servir frío o caliente. Así de cremosito nos quedó y está muy delicioso.